Janama jeri wori अच्छा sabiri wo rang nangge rang ro. लेकिन एक सेकंड Hello dolok norok jotto no lamsugo sabung entertainment YouTube channel askal norok to Victoria bai khumpuini kahini no norok to paikna rok hone wansugui tongbai khena lai thangnai ang borongni rules video ang norok no sayada je janjani samani social media o phaiui salanya hinai borok khaiba YouTube o sayakarui Instagram o phai salaiketa अच्छा Hingke singtini bongni Instagram live no rules khailainai kok no bise kabang salayakarui tinini video no senglaisinai Tabunga do ang basimnya bo buibe bo ungjak barbar kesri pho tabuk hayung pho ilai pho Norok hai sapri rok bele aro sabo lama lama sopre woi musuk bujak teke bujak tongna hino hingke ban norok kes ijage khai te sabori janga sa norok shimi zelani ko untu unya tu do o norok abasla sege wala ya ma koktana norok je sapano saitung di hai pano public rok sabo kaham sabo hamya jotoro semono bujikha agol tola bara tonggei nongi a sapri tomung tongma hai ta wansuk di public rok no kaisa jaga nang tongu tam wanir kai mane koyang mas kapan sona borokok nang de wanir ka thung kai thung kan mane 7-8 man hai relation tongu nanga sumsa nanga tege do kama khang ka kan jaga nang ka nok tang khakamba kaham kai khana de sapri Victoria o dunia o nung simi hamjagya bujikha jesik hamjak layei 1 year 2 year ni pore break up angui thangpano niji sak se dukho kai tongu hai pano nung haikele bunyo sopere buyano ang basimnya bo Umamani kok si Victoria. Mo kok simia. Pura abrnes kang kok khaman je. kok shimi kan tang la phanya ba norok kirijang mase thor angui tongkha hingke norok te apuru live pharik si haida sinjo ha korogo hamangkai nung apuru habusi thangkamu asaka kirijaka hama kokta na no ka Na kok simia. ang basimnya bo buda ga bina bara malik tam sa dino obni first time yan so bara malik din gara to bari na sungko nang je asu din tong no kan nang buda ga pe sa tang buda sum bar tar mane no Priyanka ni sayang khatana nini live ni nung koibar barel lengkha nung saidaman ang je social media nungma to no masa pano se support khane kere Victoria sa primang se hinai bangu apre kana khaga mini sayang kere to boy ni se sayang nang kong no wan su mane kisa wan su di Priyanka ni kunu saya sekri hingke nung ke tamo bokro ko yong warjang mahai tomang samang buima tongkha ba nung je sekang yakti sa hingke tabung nung no hame henjang nai bile tabuk sabuni saya tai boka ham ka saimana musungke o Priyanka se live phaye sana nang sabuka jengbu tu chayale bin chimi sayang ne tongo jin do kana yakti samane cha tong na jengbu na proof san ka tam kong ti proof san boso sa pirijeng ma nung bono bumada tesen nung da bono proof santong bono no ta menra puro birna sa nunga tei mental kokta sadeoro ano boy su koyo ha chu koyo ira koyo ka jeng jaga ঠিক আছে boyar bai Priyanka se hamjak layei koi phan tongtho koile phan tongtho ni nikhai ar tam problem hino kok suno se kaham ka samle nai labo kirijang mani kol khakai ka pu no iko ang nang sara tong maya hai maya irai maya nga botang le buinu blem khai ba boni si saja tabo khai Priyanka se norong no black man khayo papari dunia wo o Victoria soni kahini khanana bagui no sungle ha saka wo ase phakena do je jaga nang tong si tong khang ko si tong kha trust khai tong khang ka bas ta hamde ka bas din ki tam khai tong ba okok ta ni kha nang saga sa ta ma je nang man tong bo je nangma ba mari sinai bile nung tama mari kha abo kisa kaisa ka kaham ka saikhnari kai sungte ba kaham ka buji khamu तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं asa kosto kai nung riwi tongma se nung malaya nung botabuk onek kosto tongo hayada o je chungmia mane thanao to complain kla ja mane boru ta buman te hayung man te inka aro bin samam mate ke cinta ya sanamai sa ta bo ari norok si bu hingke norok ni no sayang sinai bile Priyanka bujak male taisa bon bo sayang hnile kesriye example tabuk norok khumpui bai kini bujak khai norok ni sayang hnei norok tesa kes derinyo abo obos hoi norok buria apro boyar le kis kere yango angka tabu
borokle blame ano blame khele tamana ba ang satong ya anin chaw ne ang ko sheble o ko khimi chawa an je sa sa tong bin wam su sa tong nai an bishi sa tong na khe to phonata Soman soman no saya bo hini sawo. Taisha bini no taisha saya pan nangui mano hini sawo. Koboi no pala keri borok hinman le. Kok samaro phontok pala kerei. Neng o dunia ses kai khine bile. boto chaya khaya kare bu buja ang barbar akong sa jong do chaya khaya kare bu buja asu jigon tete ko khang ga jing bu bugla khamu One kotor kok ngi se norok busu na norok bo bulai bo mano sapiri bongi mano angle saimalia tabuk sini yango gulmalok ungke o Victoria bai khumpunyo se bulanya bagai hayar mana phanyai ara chala bari bo ek ko sa sa borok ni shimi ni thik sa ga ko tang chaman bo borok bai bo bini bekhani kok no comment khai rijak kha a je ati hini no comment khainai a borok bo norok hai sapiri nong na মানে বিশেষ খামিয়া do takun pura বিশেষ খামিয়া borong na tomona chaiba ma bas bole hupul borong ni tomung saiman mani bisi balogya phano neng bo phungsai no sorogo kare oi boi khika haisi ta bo kai sak sak no hero huni wansuk jakta na Dia kaisa oi yang kano bumani cha suka ang jodi saiman ke ang si phai kamu buna bono a je comment khainai puran norong ni brand ni borok nong na aboni bagui to norong ni je wansukma hai borok ni solai dilai borok je sakpa no saya khaitu hai pa no norok ate he bumani belekhaino saya klaikha ang bai bo bujak jak no bo sinal tong sugu bo norong ni kahini no khana kangke pura bokrok bakrak se norok ni kahini pungui thangbayano ang oro kebono support khlaiye kok samaya do je norok sama kok no se ang sau abon ta do cheng se bu bono chini salia do ako ang bui beke tang sa jong sa bo bui beke tang bujak sa ari bo buibe moji bujak thu moji bujak ya buini kokle neng oro tam sai tongba norok buma kok no sadi norok khubuni kok sanda phai buitam lublu be norok okok do sana hai hingke khumpui kai lai bo tam khanya bagui nungjak tongmaisa kebeng khai bo khetam ni ni kok da sana phai o khumpui kai bu thani gri diba norok ni hingke tomu kaham hai je hai sile norok buna nang khata sinal rok norok ni darti ti plazur ga cheng se bu ga norok tang barar khacha do Are kaham ka khana de Victoria norok tol kising tol siaro video sagui social media upload khari uhke norok ba video viral khaijak ba hinanyo ble abo ba norok ni a video sangnai dol no si hindi neng oro ulta pulta kokta sare